Hay muchas personas de que buscan por todos lados el conector, bueno, el puerto OBD2 para poner su escáner en los Peugeot 206 y no lo encuentran. Esta ocasión les vamos a mostrar dónde va. Vamos a utilizar un destornillador plano. Vamos a girar este tornillo plástico, sacamos esta grapa y acá, ahí tenemos nuestro conector OBD2. Aquí tenemos el puerto OBD de nuestro Peugeot 206.